Cette émission vous est présentée par Kitchen Zone. Bienvenue dans un nouvel épisode de La Cuisine. Alors aujourd'hui, nous sommes à Bell Village dans le showroom de Kitchen Zone. Kitchen Zone, ki nou rapel zot ki li tout an alu. Enn lakwizinn ki, kan ou reye, koumadir, li pa reye, fasil a netwaye, spasie, e osi, mwa, mo'nn dekouver enn zafer ki ena mirwar partou, koumadir ou kapav chek ou pandan ki ou pe kwi. Alor, azordi, kouma zot kone, toultan nou fer bann meni, me avek sa bann meni la, ena bann challenge. E azordi, se Aurélie Paul, gagnante de By Maurice 2019, qui nous accompagne. Alors, comment ça va, Aurélie ? Ça va. Alors, tu es prête là ? Je sais pas. Est-ce que tu connais ki nou pou kwi zordi ? Non, je sais pas non plus. Alors aujourd'hui, ça va être un petit truc un peu, tu vois, le challenge là, c'est que tu ne sais pas ce que tu vas cuire. Ok. Je vais te mimer tous les ingrédients et pendant que mo pe mime, la, to bizin kwi. Mimer ? Moi, je vais te mimer tout ça là. Je vais pas te dire, tu vas devoir deviner. Et là, ce qui va rendre ça un peu plus tchik, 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 c'est que tu vas devoir me chanter quand je vais te dire, par exemple, je vais te mimer un ingrédient, pou to devinn li, to bizin sante. Si tu parles, tu n'as pas l'ingrédient. Oh my God. Es-tu prête ? Ok, ça veut dire je chante seulement. Si je chante après, je fais Lydia. Sa mem, tu as tout compris. Nou al check sa. Mais toi, t'as compris comme moi. Aurélie, comme tu le vois, tout bann ingrédian. Non, je ne vois pas. Mais pas tout bann ingrédian la, mais c'est déjà devant toi, couvert. Je rappelle le challenge. Donc, je vais te mimer les ingrédients. To bizin devine en chantant. E si to pa donn mwa bann san la bien, koumadir, to donn mwa, koumadir, l'ingrédient, eh ben, tu ne l'auras pas. Ok. Est-ce qu'on commence ? Allons commencer. Allez. Premier ingrédient, tu es prête ? Allez. Oh my God. What ? What ? Allez, je t'aide. Je t'aide. Non. Ok. Non. Mais fais bien. Je vais t'aider là. C'est fait à base de farine. Et des trucs, je fais des pâtes, des macaronis. Oui ! Alors, vu qu'il y a de l'eau à bouillir derrière vous, Oh, Seigneur ! Ok. Et je laisse. On va laisser tout ça mijoter. Ok, next. C'est de l'ail. Oui, j'ai rajouté un E à l'ail. Yes. Ok, mais... Alors, pour l'ail, tu vas devoir allumer la caray. Allumer la caray. Allumer la caray. Je vais mettre l'ail avant. Ça sent bon. On dirait que je suis dans une comédie musicale, hein, c'est tout ça, genre. Yes. Mayo, c'est les oignons, oui, c'est les oignons. Et j'ai trouvé, et je suis trop content. Alors, on va aller, il faut regarder un petit peu là-bas, hein, tu vois, parce que la, tout dimoun depi taler la pe trouv tou le de. Ah, vrai ? Hey, j'ai trouvé l'oignon. Mais est-ce que to lay pa pe brile la ? Mais peut-être. Mais non, ça brûle pas. J'ai mis un feu doux. Ah. Prochain ingrédient, prochain ingrédient, prochain. Ok. D'après toi, ce sera quoi ? Allez, bon, mem li pou twa, get mwa touzour. Prêt. C'est un peu de thym et un peu de thym. On met un peu de thym. Allez, on met le thym. Ah, mais oui. On va mettre le thym. On met le thym. Thym, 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 thym. Allez, il y a encore des ingrédients à deviner là. Mais oui, bien sûr, tout ne doit pas brûler, de préférence. Je suis prête. Tu es prête à me regarder ? Allez. Ah, ça c'est du bissagn. de korn, pa de bef. Korn mouton. C'est à peu près ça, parce que pa telman li, ou gagn letan la. C'est parce que les cornes, ça m'a inspiré. Oui. Mais, comment on appelle ça ? Corned beef. Oui! Oh my gosh! C'était ça, mais oui. Ok, go! Là maintenant, on va mettre le corned beef en espérant que ça cuit. Allez, tapez les mains. Pendant que ça mijote. Allez, tout le monde. Allez, moi, pendant que ça mijote, ben, j'aimerais bien savoir, Aurélie, ben, depuis Vibe Maurice, oui, qu'est-ce que tu fais musicalement ? Je chante, voilà. Ah oui, dans la cuisine, mais aussi, est-ce que tu chantes ailleurs ? Oui, mais je peux parler là, je dois toujours chanter. Non, là, tu peux pas. Ah, là, je peux parler, très bien. Alors oui, je chante, occasionnellement, dans les pubs, tout ça, on met l'ambiance, faut pas. Me ena ankor sa, ena zot pa kone. Oui, bien sûr. Tell me about it. Eski mo pare pou vinn sa la? Allez, tu es prête? Okay, I'm ready. Ah, c'est peut-être la pomme d'amour. Yes! C'est la pomme d'amour. Et c'est la pomme d'amour. Et c'est la pomme d'amour. Mais c'est là où je vais rater encore. Non, c'est là. Tada! Yeah! Et c'est la pomme d'amour, la pomme d'amour, et c'est la pomme d'amour. Et vous avez vu la chorale de fou, là? Ouais. Alors moi, j'ai une question pour toi, Lydia. Oui. Est-ce que tu préfères bien cuit ou al dente? Al dente. Oh my God, we love it. On est foufou al dente. We love it. Attends, mais c'est pas encore cuit, bon. Et t'as l'autre maintenant, l'autre ingrédient. Ah, quand c'est fini le sel, maintenant on met du poivre. Yes! Tu vois, le mal est en premier, c'est pas bon. J'allais faire ça en fait. Ah, viens, viens, viens. Bravo, bravo. Viens, bravo, bravo. Ashi mananga. Ashi mananga. Sa bril, sa bril. Sa bril. On va se calmer, sa bril. On est good. Alors, pendant ki li pe tourn so bann zafer, nous, on passe à la présentation. Nous voilà à la présentation de ce repas. Alors, moi, je vais chanter avec toi pendant que tu chantes et tu dois nous présenter ton repas là ki to fek fer en chantant. Donn enn ti nom, tout sa la, ki to voulu, moi, je fais ça. One, two, three, et viva l'Algérie. Go! Y a makaroni, epi corned beef, avek rougay, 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 gay, gay. Je vais appeler ce petit plat les farfalets avec rougail. J'ai préparé, non? Alors, nou pou invit nou ti kamarad Vincent. Vincent vient nous rejoindre pour goûter les farfalets d'Aurélie. Vas-y, Vincent. Vas-y, Vincent. Allez. Est-ce que tu montres la caméra que tu as envie de manger? Non, j'ai très envie de manger Arrête de mentir. Ta rougail parce que vraiment, déjà, au niveau de la présentation, on a un effort. C'est-à-dire qu'il y avait quand même un budget cut à ce niveau. Où on s'est dit, tu sais quoi? Il n'y a pas beaucoup rougail, mais juste là, ici, il n'y a pas besoin. Donc, j'y vais pour goûter la rougail avec un petit frère. Farfalle. C'est ça, voilà. Alors déjà, il y a des gros, gros bouts l'ail, hein. Et c'est pas moi qui coupe, hein. C'est mari bon, c'est mari bon. Mais c'est fort. I know, right? Je ne savais pas, je ne savais pas que ça allait être si fort, si fort, si fort, fort, fort. Mais qu'est-ce que c'est piquant, c'est mari piquant, ça brûle la bouche et oh là là. Ouais. Franchement, je vais donner une note à cette rougail. Je vais même reprendre encore un peu, juste pour make sure que ma bouche brûle plus. Ne vomis pas, s'il te plaît. Je te donne pour cette rougail. Attention. C'est sucré, c'est piquant. C'est bien fait, ça a été très bien fait, ça a été fait avec de la chanson. On l'entend dans la bouchée. Moi, je dis, très honnêtement, un 8 sur 10. Ouh là là, 8 sur 10. Ah bon. Eh ben, merci beaucoup, Dominique Paul, d'être venu chanter, cuisiner avec nous dans cet épisode de la cuisine. J'ai hyper enjoy, et cetera. Ta vibe, tout ça. Ouais, trouve to gagn enn vibe, c'est vrai. Ah, bravo. Ah, c'est what you did there. Allez, on se retrouve la semaine prochaine pour un nouvel épisode de La Cuisine. Ciao.